Dawtmi nu le pa u le nau hna, Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan in tlaih hna. Tutan kan caan hman ding cu mihlun mi hmasa hlasak thiam Pi Fam Men he biaruahnak a rak si lai. Biaruahtu ding hna cu keimah Salai James Neih Thang le keimah Salai M K Kung kan rak si lai. Par ṭha bangin ka bihzun len tawn lenpi hawi sinah mui cuang khun lai iang kho tu an um lai lo paradaw a zualter tu. Atu ah a rak chim James Neih Thang nih a rak chim cang bantuk khan tu bia kan rak ruah dingmi hi hlasak thiam mihlun minthang mi hmasa kan rak neihmi Pi Fam Men a si bantuk in mino tampi le nulepa cheukhat zong nih a min lawng a rak theimi nan um ṭheo lai dah tiah ka ruah. Cucaah amah nih a kong kha a tawifiannak tein amah tein theihternak rak i tuahnak caan si lai. Kei hi Pi Fam Men timi cu keimah hi ka si. Ka kum hi kum 60 a si cang. Cun ka pasal neihnak le ka khuasaknak cu Falam ah a si. Ka chuahnak khua cu Lungding a si. Lungding. Oh, Lungding te. Lungding hi kan theih tawk ah hlasak thiam khua si tiah hlan lio ah an rak ti balmi si. Kanmah te hna zong khawm te hna kan rak kal ve ah hin Lungding hi hlasak thiam hrimhrim rak si. A ruang cu hlaremh te hna cun solo zuam te zong pakhatnak a lami hi Lungding deuh ngaw te an si. Lungding hi hlasak thiam khua hrimhrim nan rak si tinak si ko he. Atu kum 60 chung cu kan lut cang ti na si i kum 60 na phan cang va si ko. Kum zat na sin dah hlasak hin naa rak thok hnga? Kum 15 ka si hin hlasak cu ka thok cang. Si kum 15 te. Oh, kum 15 si cun cha school kai lio si lo a hnu deuh vak te si te si ke si ke si. Hla na rak saknak in hin zuamnak hei ti bantuk pawl ah tahchunhnak ah khawmpi ti bantuk a dangdang conference ti bantuk Chin Myo nih hei ti bantuk ah zuamnak ti bantuk ah na rak i tel bal maw? Kai tel. Chin Myo nih za kai tel ko. Thongkha zakua 75 kum hna khan Chin Pyine i Chin Myo nih a rak ummi ah khan pakhatnak ka rak lak ve. Cun Kalaymyo zong ah Chin Myo nih ah ka lak ṭhiamṭhiam. Cun Falam ah hin atu pasal ka neih hnu zong ah hin zuamnak a um thotho i cu zong ah cun pakhatnak ka lak ṭhiamṭhiam rih. Mah cu pakhatnak ka lak lengmang nak hla cu chan karlak ah kan nau ee tuk lo maw kan Laitlang timi kha chawn kio phuahmi mah kha kha hla lengmang khan pakhatnak voi thum ka lak. Voi thum na rak lak ti. Si mi pakhatnak na rak lak lio ah hin laksawng ti bantuk dah nanmah chan lio ah zeizat tluk hrawng dah laksawng nan rak i pek khawh? Falam i Chinpi nih a rak si lio an thonghra an rak ka pek. Cu lo cu laksawng a dang ahcun laksawng khoi ka hmanh ka ngah lo. An ka pe lo. Atu in na van chimmi Falam Chinmyo ta ne kha 75 lio ah Oh, 75. 75 lio i thonghra cu a tam tuk aw. A tam ko. Si atu chan sining hi bantuk ahcun a tam. E kha phaisa fang zong ti loin lawmman tiah angki te hna maw, puan te hna maw, ni te hna maw rak ṭhenh te pawl khi ta um ve lo ti. Um lo. Zeitin in kan ṭhen. Hla na vun sakmi chungin kum 15 in hlasak naa thawk cang si kaw. Kum 15 in atu kum 60 na tlin tiang ah hin hla na sakmi chungah zei hla khi dah na lungthin chungah caan bik i zei hla hi dah na duh bikmi si? Ka duh bikmi cu Pu Van Or nih a phuahmi tuanphung an chim tawnmi ngan bawm zun ngaihnak in a ciam an ti timi hi ka philh khawh lomi hla a si. Atu i hramthok bik na chim ah khan kum 60 ka phan cang na ti si te. Kum 60 tiang hi can kum 60 chung leng luang hla na sa cang te ko usih. Hi chungah hla na va sa i zei ruangah dah mah kha tuanphung an chim zawtling ngam bom zun ngaihnak na ciam an ti timi hla thengmang te hi tu kum 60 na phak tiangah na philh khawh lomi le na thinlung chungah a camnak a ruang he a um lai tiah ka zumh. Cacun zei ruangah dah si hnga ka zawn ah a rak zohmi Hakha na pawl zong tah chimfiannak na neih kho hna maw? Kan len limnak hla zong he hei si i kan chan ai lim riangmang cang ai. Neh bung khirh ṭhan zong um ti lai lo. Tinak caang te nih hin ka lung a ka leng tuk ruangah khin si. Cu hla cu atu chan mino siseh cun zapi zong nih kan theih bal tuk lomi si men la ti ka ruah. Mu cucu na vun kan sak piak kho hnga maw? Eh, ka van in sak piak ko hna la te. Cauk chung te. Tuanphung an chim tawnmi ngan bawm zung hei nak in a chiam an ti. Siseh kei nakin a tuar hlei lai lo. A fak tiah zeizong ka tahchun ciangpi ko ne ning a lei dai tang ah. Par ṭha bangin ka bihzun len tawn lenpi hawi sinah mui cuang khun nai iang kho tun an lai lo par daw a zualtertu. Rual hawi nih tem hna lei lawmhnak ka hoi ngam lo kei ca ṭahnak. Mi hmu lo cung khua nu run nuam ah khin leicung ton ṭhan nak har hmanhseh rauthla nih kawl seh nunnem cu. Par ṭha bangin ka bihzun len tawn lenpi hawi sinah mui cuang khun ngai iang kho tu num lai lo par daw a zualtertu. Kan chan ai lim riangmang cang ai ne bung khil ṭhan zong um ti lai lo. Kan tlonlennak fing le tlang do hna nih an cin ko rih lai bia le hla khun dim in sempuak cawi hnu zongah. Zazuat ar bang khin run kha ta lenṭi rem lo maw ka daw. Lungthli saduhthah dawtnak biaphun tling haiṭi si run in dawtu ah cun ka lei lawmhnak ka tling cang hnga. Par ṭha bangin ka bihzun len tawn lenpi hawi sinah mui cuang khun nai iang kho tu an um lai lo parado a zualtertu. Kum 60 na tlin tiang hi tluk na sak khawh cu kan i lawm taktak si. Si si. Tutan hlasak thiam nih an tluk nai sai rih lo tu ti mu. Si. Tuak law a sang dawk aw sak ning khi kha. Si si. A sang bak cu kum 60 tiang in mah tluk sak khawh cu. Kei le bang kan ni mino hna hi mu nan mah chan lio hi kan rak ton ve lo hi a kan van chia kan ti hnga maw. Hlan nun kan sak piak i kan lung a lawm tuk. I atu hla na vun sakmi hi Reverend Van Or phuahmi cu si kaw hla na sakmi pawl hi tah a tam bik ah ho phuahmi hi dah na rak sak tawnmi si? Van Or phuahmi hi tam ko. Si. Midang nih an phuahmi pawl hi tah na sakmi tampi maw? A tam tampi. Midang phuahmi ka sakmi zong tampi ko. Nain tu Reverend Van or BH Van kan ti lai cu te. BH Van a phuahmi lai na rak sak bik ah a tam bik si ti na si cu. A tam bik bantukin nihin ni tiang i na lung a cammi zong amah phuahmi ṭhiamṭhiam a si tinak si cu. I hlan ah khan khata khan rak kal va si kaw cun hlasak ah khuate kip ah mah cun khuapi lei zong ah si lai cu. I stage show umnak kip ah hlasak te hna sawm na rak si. Khi ah khin atu chan te hna cun fungkhat ka sak ahcun cu zat cu hei ti bantuk mah cun zan khat chung ka sak si ahcun cu zat cu hei ti bantuk khan anmah le anmah man an i hauh tawn. I kha nan chan lio ah khan tah man rak i hauh te hna um maw? I atu chan bantuk laksawng pekmi te hna hi a tam ve maw? Man i hauh zong a um lo, cun laksawng zong an kan pe hlei lo. Rawl ei din ding tu khi ṭha te khin an kan hei zoh i a cuti ko lo cu kan nih nih ngah hmuhmi le tonmi zeihmanh kan nei lo. Si. Mah khua in mah lio chan ahcun ti ko lo ahcun motor zong rak um lo, cycle zong a rak um lo si kaw. I khua khuate lei siseh a dangdang pui te hna an tuah lio ah hin an rak in sawmmi hi a tam ṭheo lai dah titi. I mah cu ahcun na kal khawhnak khua hi maw tam deuh maw na kal khawh lonak khua hi dah tam deuh? Ka kalnak hi a tam deuh ko. I a buak tlak in khin na kalnak khua hi khua zeizat hrawng dah an si? Khuate ah hin cun kei cu tam ka kal tuk lem lo. Khuapi deuh khuapi deuh hi si Thantlang, Hakha, Falam hi a si bik ko. Cun Tidim te hna. Tidim lei tiang na phan. A si, Tidim lei tiang ka phan. E, nihin tiang kum 60 tiang si ahhin hla i kum hlei ngai na rak ot ka zong ahhin Kawl hla hi na rak sa bal maw? Kawl hla zeitik hmanh ka sa bal lo kei cu. Chin Myo ta nih hiti bawi tlun te hna zongah an rak in auh pah tawn lai cu ti. An ka auh ko. Si khi zongah khin Lai hla te bak na rak Kan Lai hla te bak. Si. Lai hla nih an thawt cingcing. Kei si Lai hla nih a ka thawt. A ruang na kan chim kho hnga maw? Kei cu Lai hla hi ka duh bik ko. Kawl hla zong a tling kho in ka ruat lem lo. Asinain mah le sinak cio cu a va si ve le mu. Kan Laimi sinak ahcun kei cu kan Lai biathuk te hiti te Lai hla te ka sak ah hin ka lung a tling cem. Khata khan khuakhat le khuakhat si zongah hla te hna nan rak sa. I kha lio chan ah khan ringawn ah kan ti lai cu te zeidah nan rak hman bik mi si ringawn ah hin? Kannih cu hiti guitar te hei tum sawsawh khi kan va si ko cu zeihmanh kan hmanmi zong um lo. Lai guitar Lai guitar te kha. Hlan lio chan ahcun zei kan ti hnga zapi nih i ngaih peng i chiah peng awk ah an rak hmanmi cu cassette i tape khuai te khi kan ti la cu. Mah kha khin rak i khumh tawn khi si. Khi bantuk ah khin tah fung zeizat tluk thawng khi dah na rak i khumh khawh hnga? Mah khi tape tape khui te ah khin te mah khi khi zeitin dah nan rak i khumh dan a si? Kannih chan lio hi kha bantuk zong kha vai cawk ti zong um lem lo, vai zawk ti zong khi um lem lo i cassette a neimi nih khat nih khan an duh zat paoh khan an hei kan khum i anmah tein an i chiah kanmah zong an kan pe hlei lo. Mah kha kanmah zong nih kan vai kin hlei lo i a tam cu tam ko. Si na ruahnak ah khin zeizat tluk hrawng khi dah si hnga? Zaleng hrawng a kai. A zaleng a kai ko lai. A kan tunmi paohpaoh ah hin cun. Tak Mah lio chan ah khan cun cassette zong cu zapi nih rak ngeih khawh lo cu si kaw. Cassette a ngeimi sin zongah toidor ti va um i vai khumh khi hau khum dawh khi si ti. Mah cu phun cu kan rak si. Si si tak si tak. Atu ah khan cassette te cassette te lawng in kan tuah nan ti atu i mino tampi nu le pa tampi zong nih khin ya cassette cu zeitindah an aw an i tun hnga ti a thei lomi khi a ruah awkah a thei lomi khi an tampi men ah i kanmah cio zong nih khin kan thei lo. I cassette kan aw kan rak i tun ti zeiti pung zeiti phun khin dah zei ti khin dah nan rak i tun ning si hi khi nan hmuhton ning ka ti lai cu nan rak i tun ning cang te khi nan min kan chim fian kho hnga maw? A cung te khin a hmehnak te khi hei um i ma kha khan hei hmeh i a kha a vai hermi te khan kan hei tun ko i khati kha si a ol cu ol te ko. A hlan lio thilri va tuah cu zei khunghar pi cun an hei tuah hlei lem lo. Si ke cuti si ahcun khati nan i tun ahcun a tep khui te khi a lawngmi cawk hau lai ti A lawngmi cawk hau. Mah kha cawhnak te nakin te harsatnak hna rak um ve maw lai lei kan ti cu lam le sul zong cu rak har pah lai. Oh, khi bantuk tu na khan cu khuate taktak ahcun tunnak zong cu um ve hoi lo cu. Thlantlang, Hakha, Falam, Tidim hei ti bantuk a si tikah khan anmah le an khua cio kha bantuk kha cu an rak i neih pah ve cio le mu. An i neih ciami tete khin an hei kan thun ṭheo ko. Cu nan tun zong cun Lai guitar bak in rak si. Lai guitar bak si ko. Lai guitar bak. Ka pi nam mah chan ah khan cun Lai guitar te bak in rak sak si cu te. Lai guitar atu hna cun hi kan chan hei ti cang ko si atu kan hman cuahmah mi chan ah cun yung on lei ah an ṭhangcho tuk cang i kha chan i guitar te nan rak sakmi le tu chan music kan ti lai cu ring on hi hin na van ruah tikah hin ah atu chan bak hi kan chan kha rak si ve seh law hlan nak khan kan thiam deuh ko la ti khin na ruat maw zeitin khin dah na thinlung i na ruah ning ti khi langhter law kan duh ngai ko. Ka ruah ve ko zeicahtiah atu cu fim chan a si bantuk in an aw te hna hi an ṭhing piak hna tikah khin kannih chan lio ah cun ṭhing zong um lo a thiam nih thiam bak thiam lo nih thiam lo bak si le a kha bantuk si ah khan cun kan ṭha deuh suaumau ve hnga lo maw ti. Cucun atu chan chanthar ah hin hlasak thiammi ah hin aho khi dah na uar bik? Atu chan hlasami ah cun Siang Min Sung ka uar. Siang Min Sung hi zei ruang bik tiah khin nan uarnak si? Anih cu Siang Men Sung ka van uarnak cu hla hi a phuahtu nih an phuah ning tein hla sak deuh in ka thei. Cun cheukhat pawl hi atu chan minung hi hla mi nih lungleng te le lungfak pu tein nungak an va ngaihnak maw, tlangval an va ngaihnak maw, zun an va tuarnak maw, an phuah tikah khan khakha a ningcang in an sak piak hna lo le khi an duh zong paoh in anmah nih rem an ti paoh in an khoih piak hna le mah kha ka thinlung nih a duh lo tuk. Atu chan i hla hi tahchunhnak ah atu chan cu a cheukhat nih cun hla zong si ṭung lo bia in an chimmi pei lo ko cu an ti. A cheukhat nih hihi cu a ṭhancho si tikhin an ti cio. Mah hi tah atu chan hla hi tah zeitindah na hmuh ning si? Minung timi cu a chan lei cio cun va kal cu va si le ti mah anmah le an chan cio le kan va chan cio cu a va si ko nain kei cu ka lung ca ka len kho bak lo hi nih cun lunglennak tlak ah ka ruat lo. Zeicahtiah khi i poloknak ah ka ruah. Lunglennak taktak le lung a khuai kho taktak ding cu tlani amah te hla sak ah khan lung a khuai kho tin ka ruah. Khiti i a khiti holh pah le rin pah le a zei ngaih awk ṭha lo i khiti bantuk kei le bang ca a bia hmanh ka theih manh lo mi a tam tuk. Cucaah cun ka lung a ka la kho bak lo si ko. An lak khawh lonak hi a hlabia kalning Lai hla thawtnam Lai hlabia kalning khin te a ngeih ve hnga maw? A neih ve ṭhiṭhiam khi zong khi an hla an bia zong khi biathuk a um lo tuk a puan palau tuk. Khi cu hiti bia i ruah sawsawh bantuk khi a lo ka ti. Lunglennak a tlak lo ka ti. Si ahcun an hla Lai hla biathuk a um lo tuk na timi cu khatlei i van pur dah ahcun atu chan ṭhangthar chan ṭhangthar kan ti lai cu ti ṭhangthar hlaphuahtu nih Lai hla biathuk an tlinh deuh lo an chei lo ti khi maw si deuh ne? Oh, a mawh zong cu an mawh ve lo e. Kan holh hi Laimi kan holh hi a thuk tuk ve cu. I ngakchia le mino nih van purh ding cu a ol ve lo. An purh khawh lo zong an mawh lo, an purh khawh lo deuh bia cu si ko. Cuti si ahcun tu chanthar deuh ah te ko chanthar deuh ah Lai hla bia Lai hla bia thuk a van pur kho deuhmi hla phuahtu ah aho khi dah na van ruah i aho dah na uar? Hla phuahtu zong cu kei cu tam cu ka hei thei hna lo le Thawng Bawi nih hin a pur pah ve ko lo hme maw ka hei ti. Thawng Bawi Thawng Bawi mah cun atu na van chim bantuk khan hlasak thiam ahcun Siang Sung khi na uar i hla phuah ahcun Thawng Bawi Thawng Bawi nih hin tlawmpal te lai hla bia a purh khawh ve ti khi na van chim duhnak si ko hnga Si si ko si ko. Si ke si ke. I atu chanthar hlasami siseh cun hlaphuahmi siseh mino kan zapi nih theih a herh ko. Zun hla lei in siseh hi bantuk hi cu theih a herh ko na timi kha zapi sinah biacah na duhmi te um ahcun rak kan cah law. Si mah cun hla na tlaihchannak zong hitihin kannih cu hlasak kan uar hitin hla kan tlaihchan i tu chanthar ah hlasak a uarmi mino zong nih ti bantuk tlaihchan ve ti te hna khi mu thazaang pek na duhmi mah cun na lung ummi biacah na duhmi kha. kan langhter piak ko cu kan tuk ko hnga. Hla timi hi minung cu bia i kan i ruah tikah nungak tlangval le bang cu bia bia kan i ruah kan ti tikah kan duhnak a chim ngam lomi kan tampi cu aw. Cucaah cun hla te ṭheo hin hlan ah cu rak i leh a si cu. Hla hin kan rak i leh tikah khin hla hi a biapi tuk le cucun hawi le kom he kan va ṭian tik i kan vai ngaih zongah hla te kha kan sa i kan lung a leng kan ṭap i zan i ki khi thlapa var te hna i ṭhinṭhang cung te hna i khati guitar te hna kan i tum i hla kan sak i ka lung a len tuk kei cu hla bak nih hin a ka ṭahter khawh. Hla hla dik be ka ruah ah hin ka lung a fak tuk ka lung a kuai. Cun hiti ka hong tar hnu deuh lengmang le bang in cun ka sining hlan lio ka sining ka van ruah cu cun khi ka kan hei tar vima ka van ruah ah khin hawi le kom he kan tlon len lio hei ti bantuk le kan i nomh lio hei ti bantuk te hna ka van ruah i lapsong tete ka um har i hiti hla ka sak ah hin ka ngaih hi chia tuk le Hla nih an rak chim tawnmi Lalzo timi hi a lunglennak in a thin ti le fak tak in ruat ning ka thi kho bak hnga ti bak tluk in hin hla hi ka ruat. Ka lung a ka khuai tuk hla nih hin. Hla cu kei cu ka duh le ka duh law law si ko. Oh. Mah caah cun chanthar minung zong nih hin Laimi kan si bantuk in kan Lai holh le kan Lai bia te thlau lonak ding ah hin hla hi cu a cheukhat nih cun lap song sak he an duh bal lo pianthar chan a si bantukin mu asinain kei cu khati khan ka hei ti ve lem lo Pathian nih a kan dawt i holh a kan pekmi si ve tikah khin lap song zong cu lap song kan len ruang ah khan Pathian philh ding si lo Pathian sin tu ah khan lap song kei cu atu ka tar hnu zong an si ko atu ka tar hnu zong an Falam zong ah kan umnak ah hin hlasak an ka fial ah hin Bawipa vawlei lei a si ko asinain hong ka hmang ve Zeicahtiah na sermi vawlei cung le khua le ram i a leng vemi ka si le ka thlahthlam hlah ka ti. Khati khan ka tar hnu te zong thlacamnak te hin lapsong ka sak ding zong Bawipa ka auh thotho. Cucaah cun Pathian philhnak tu ah a hmang lo le lohlaknak tu ah hmang lo in kan biathuk thlau bak hlah i sih la lapsong hi biathuk tete a si bantuk in khi i polok tuk lo in khin lunglen zong deuh in mi thinlung a kuai zong deuh tein khin van hmang kho usih law a ṭha hnga ti khi biacah ka duhmi khi cu a si. Kan i lawm tuk i atu bantuk in na caan tampi na kan pek. Cun zapi sin zongah biacahnak na kan ngeihmi cungah na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kei zong kai lawm tuk ve. Dawtmi nulepa u le nau hna, tutan Hakha Net kan caan hmannak cu hi vial hin kan ngol rih lai. Zohtu le ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt.